Laihui gi masado tap tana wahanjari waba yaba wahalla matung tore lairai mapala duda famduna lei thabal gi mangala du yengna adumna yengduna lairai mapala sida famduna lairinga sida torel gi laiji ising singado ithak ipom nairi i nonglai nuksin amasu thenglaba mamlaba ahinga sida ningai kanba angang amagum makol hauna sila i lamba pabinaba kana laiti haibagi matagum sitlibado laihui nonglai nuksit aduda torel mapala duda leplag lairibani ising irakhul marak tudagi makok na ngakra oiba masana mi tangkai oiba masi panba ngakra ba kauba mi marak samarak ado thora i torel laisi ipo marak aduda ngakra ba hairiba mi marak samarak aduna torel gi mapal dagi khara laptak nonglai nuksin marak aduda laihui na leplibado uri laihui na su ngakra ba ado uzari laihui ki manaktam yamna fingna mangondagi henba kana laibasu yaro haibagi matagum sangsila i ngakra badu laihui ki mamang aduda ikang khangaudana masong phanduna lepluri maga mukdagi khan lamba page haidana sainaragi haibagi matagum saina pungbu thonkri ngakra bana aingondagi henba matik miyai laiba amata umanglena sigi manungda laibi yaroi aibo nangna masak khanglam khiroi chenglauk sakta natana mingsu haige taro aini ngakra ba haibado lamui makok panba nangna mafam asida khungul tabadi thawai mangitani laihui gi mafamda karimna ba wangang sangang aduna mabu yamna lakchana usi thawoidaba hauri matam sida laihui ado makut ado prek prek thekna khangkri wadi amata ngangdi tumina ngakra baduda yengduna lairibani laihui bu halagi matagum ngakra ba ado prep prep changsinkri adu laihui magi asoba khongpak aduna ngakra ba gi mathabak aduda akan ba sapu amaga loinana khongpak na kaure i amuktang kaubuda ngakra ba ado torel mapal yawna paithokri ngakra ba do lairai mapal aduda taaduna lei adum na ngehak lairai mapal aduda lairingai makhut aduda torel mapal aduda lairiba nungjaw asauba ama tahap launa paikhatkri laihui tamna langa i adubu nung aduna langak libado laihui dedi palaudri nungjaw aduna thaiduna chatkri adubu ngakra ba haibadudi ningana ba laikidri masada laihui adu halage haibagi matagum adumak sangsila i ngakra dona paliba masi singado phara phara hai masigi matol singado leng leng telam badagi khaji khaji tapna sangdora i makok adusu chawridugi matakta hena chawra i lam amamuk sangba matol atumba tajil dongna tumba masi singaduna laihui bu hu kahalagi khan magi mangak mapaduda thingadabagi honara i laihui su maga lamba pagi khan masada ninga nabal laitana ngakra ba haiba dugi khongthang kodingado maiki ba pigi khan siam saduna laikri laihui na nang ngakra ba oirambadi yai ai nangonda haukhibade laiti adubu hausikti nangna aibu kai horaklabanina aina su nangina takta kaidobu yai haibado namithetne yengu asi haireka laihui torel mapal da hauriba ujaw urelamagi masa amakhak theklaga ujawduna ngakrabagi lengleng satliba masi matol singado thangaina haibagum patpat kakthatkri ngakrabagi masi singado laimai de loinamak kendun tari ngakrabagi mamaida ikeng senthaba haura i seina khangba ngamdraduna ona thoina ngakrabado khangjai adumna ngakrabaduna chaina khanglinga sida usaduna ngakrabagi khanau lengduna laihuina ngakrabado khudak sida hatokri ngakrabagi asiba hakchang adu laihuina torela duda adumak thadakri ashomdana liklainuna samang kholtaba yaurabadi hai leptana ashumak sati ashomdana khuma leibaktani lepa laitana numi taret ni supna haikreng degi sakhiba Heeyang heerelado saba loiri khulaibana saba hiyado hi adu saba loiraduna khuma ningthauda yenghalli ipo khongnanga loinana higa sang tanala i khuma ningthauna ipu hi asidi onthokna pikreda hi asigi hairobadi mi anidagi hena phamba sangadaba mandeda karamni hi asigi mapalna khuma laikhoina Heeyang heerel tanabasida mai pakadoribano aigi wadi ipu
matam lairinga sida leibak miya mamangda sokadabagi saruk anu hi ama sabagi thaurang tahobana fagadra khanjaido Kumaningthou ado hi adu ubada mathwa inung nungaijadi ipu khongnangna pakhat khinu nanaina pu lairi khuma laikhoina karigi leibak miya mamangda samu mai pakloidabano kana lai hi asi singna puthau iko pa tamna ipu khongnangna haibagi matung in hi adu ningthau manai khara mana pa tana purai ningthau amadi ipu khongnangsu pa adu tamna lai ipu khongnangna isuna ningthau oirega isugi lawai koilado sanaba napuna kaidau nungda thauksi loido yenguko asi hairaga ipu khongnang makutta len maku amapai hi masa aduda thengi len maku aduna hiban aduda thengwadagi hi ado piklambadagi hiyang heerel tanabada sauraba hi amagum saukri onkri haikring na sabe hi ni kanana su thajana khidri Ningthau manai ani khak hi da kakatlaga thau haiduna ningthau aduna hairi ningthau manai asanba ani khak hi adu da kakat ki hek tawbaga hi ado khonglai hi adu gi matik miyai du ubada ningthau manai ani ado kibana hi adu da kakat pangam sadri khuma ningthau na ibu kari langon matau no sidi hi bu sumna tawba honabra ibu khongnang na Nanay na po wahay gitaro. Nga sina po ay nihiya sige matik miyay hapli basi. Nabudaw tubilay rin pakang mana. O nathoy na sanaringay. Tingtaw matol da pakhaw ba. Makuhuhaw ba duni. Hiya si hawjikti. Isam samba hi natri. Hiya si nabudaw tubilay rin pakang baga. Sa manarabani. Adunani. Hiya si na kongli ba. Kumaning taw na. Adu di karam. Hiya si da tongo ni ipo. Ipu khongnang na ningthau manai asan ba ani hi aduda laibak ahum la katlu aduga kahallu ipu khongnang na haiba yi matung in ningthau manai ani ado hi aduda haijeraga laibak ahum la katlaga kakhala I asum ne kakhat paga khutta na wadu pairaga hon ba hawbada ngairi asuki matik thuna yang hi ado nungski mamang thana hon kri nipa ani ado laigi matik miyai pumbado yaukri Amuk tada hiyang heerel aduna iko part ado sinba thungna tarela koi hibado khangaudri hiyang heerel adugi matik miyai du ubada khuman ningthaudi maya kari ngakpana masa do kham thengkri hoi mai haisi haingamda ipu khongnang na uredana isu hiyang heerel asigi tawba ngamba matik miyai asi hi asigi mapaldagi khumal laikhoina soidana maki khulasi Sahi asigi hiyang heerel asi soyana thoiragadabani luang leibak amadi moirangdi khuma laikhoigi khutta maiki wa soidana nanglagadabani khuma ningthauna nungai jaredana sudi ipugi na wahai tabada ipu khongnangna adubu khangdaba mana hiya si isinga nakna thamlaba lenmaku asi nanbaga sauthorakani karigomba isingdagi hek lapthokna thamlaba hanagi magi mahok sagum Hinaw amagi phiba maduda adumak laigani ko Khuman ningthauna ipu gilok singa sidi mapa laitri nasuna karamba thagat wai haira sigi haiman ba thoktre daipu asum na makhoi singado pat mapa laduda ya noktuna wari sanari bado laije irol nungaduda ngasaidagi lomduna tariba khana sawo ibudo wangbre laduna len amuba onduna tathokri hawbadagi loiba fawado Makhoi singadudi hara horau patudagi hi adu pukatlaga khuman konungtam wari sa sadana chatkri pati lairai mapaladuda ibudo wangbre laduna lel olabasu nungda khanjai khuma leibak asina asuk saungna pangthokadariba hiyang heerel amagi kumai asibu minam gadoribra masine lai hangtaktagi satnaraklaba hiyang heerel asigi kumai asibu soidana masen marang oina uhanba tari Ay haujingmak thangjing laikol yaungna bachatlagi moirang thangjing magi laikolda layang kauduna watana daba yadri ising inaw tabo matam oibana madi ising asida lingi saklon langduna laibani maram asina iko pati ising mari asida
loktak pat ke samnaba maril tanaba laiji isingi lambi aduda mahak adu lai mathek thek tuna isingi lambi aduda lakpana loktak isa mapal yaukibasu khangaudri loktak isa mapal hek yaubadagi kangphal gi saruk pat mapal aduda kakalai lindongna sitana ibudo mahakti thangjing laikolda yaurari thangjing laikolda du yaurakpadagi lil olamadagi masagi asing masaktam ado onthokri ayang laini imana Lainingthou khana sauba mahau phamdol lonbu tana khanba laikok singda waganba malem lai kharol ngakliba lengsin birau ibudo wangbrelna khoimom lairembi nasabi thangjing laikhidabra aruba thau amagi laklibani haujingmak thangjing laikola sida layam singwa aruba ma khanadawa yadri ashumna hainari ngai ibudo moirang thangjing ado leibak lairol nungdagi phawalai ibudo mahaksu khamnung leibakta koirubani ibudo thangjingna ibudo wangbarel ado harau haraungna taram tauduna kausilli ibudo wangbrelna koirel ningthouba kege singjan phaiba thanga ningthou u thambal namganba lokta khangonaba arubuwa bulairi layam pumba haujingmak mafam masida laktaba yadi haidana kaubiro aduga aina khongdoi jarakpagi atupa wafam adu layam suna tillaga phongjaragi moirang thangjingna malang fenji humoiba nami banida pau thakragi layam suna thangjing aigi laikol nungasida khundinna bakhaikhragi ashumna ibudo moirang thangjingna maikei ngakpa lai singamadi umang lai khoding makpu laktaba yadi haidana malang fenji humoiba amadi nami ba anida haikhri nungsit aniya sina leri siti u thamalgi lainam puduna tina dana silai malang ipomaduna khoyum lai singi napada sitlarabada u thamalgi lainam namduna makhoji khangjari lainam asi isam chamba u thamalgi lainam dina ti haibado thangjing laikolda laktaba yadi layam suna khundinasi haibigi paujilak ligoni haibado makhoji khangjari maikei ngakpa lai singadu sananaba thaurang taupri layam singi ahu singu Lainingthou kaubru asupana sagwa taudangpung sangjing singpok singsangna pom tara manga panbabu khunit naba laimiai khunda ahanba khunda aba sanrik mapan thaba nongthraimo lingba untaruk iriba wautaruk ithaba masano lairema kaunu laima saga loinana chamo angaubo yaise tongduna lai thangjing laikol tamna asida sunati singu ibungo mara thangmai hanba nongpok wairam atomba singu nati haiba langoi sagol samudon ayangba khongnet naba masano singloi tamloi biga loina duna thangjing laikol tamna lai haujikti maikei mari sungdai ni pa poirei singkai umpu matoi sunangak pa layamadi umanglai masingadu surabada layam khundinabado hauri layam sunatel labada iko pata khumma ningthawa madi ipu khongnangna sanakhi bawari amadi laida fauba minam sagadabagi thawong singadu chithadana loinamak tamjari ibudo magi wadu tabada layam singadu sauri karamna lai hangtaktagi satharakliba haikru hidongba numike thauramasibo pangthokadabano Heeyang heerel tanabagi koma yasida minam sagadabasi sumna matik mathauna leiba hiroi singna honba hiyaduna mayamdagi athoiba haibado oigadabani layam singado wa khannai khanaba yaba khanara matung numitugi lai khundinabado makhoina kari feb lawdabno haibado lepa ngamdri layam singado magi makai famda loina mak khanakri adubu ibudo moirang thangjingadodi masanau taloi singaduga khoyang khoisaunai kege moirang magi masai ko moirang nanbi turela sidani Heeyang heerel tanagadabasi karamna tumina yengduna lairugani lai minam saraga khumal singasinadi ngamalaroi khankri ibudo moirang thangjing adu ningtol pomna thangjing lai koladu hauriba tala pamel uzau relamadi uri wari singado amamtang oini yenga I ibudo mahakti wakhal nungaijadi senglok saktam madu nungsuk nungjana dun laikhri ayang laimi imana isabi hairangsi singtambiyo nasano na pujar ebasi
hairang asi habisido kaidoragi karamba pendabano maithongda masu sanglibasibo ibudok thangjingna isano sai lakpa mahak thaktagi yang tanabasi pangthorakpani yang kumai oina mahaki atopa mamin kha khende haiduna koloibado thangada khunda aduna laikhibado adubu sairelagi lakhibani haiduna sairel lakpa koloikhibani ayang laimi imana o yang heerel tanabasi sairel lakpa mahak thaktagi oireko nasana oidi khangdi asukoiraba matamsi khanglabadi libiyo karamne heeyang heerel tanakhibagi kumai asi haudokhibano haibado ibudawna isano ayang laimo pathang puthang naina satharakliba heeyang tanabagi kumai asi karamna haudokhibagi haibado taro ibudo moirang thangjingna masano ayang laimada wari lerei sa kayagi mamagi warini Lainingthou kauba Lainingthou amaga kha khende kauba amaga makhoi ani asi nomogi numit magi masai koldagi thoknarakduna lamle lamdam lamnungsi haubi singi napomda Lainingthou ani asina kongba lam yengba saba lam thokpa salami Lainingthou Sengningthauna mamai awang ondana mideng sangkhairami aduga Lainingthou khende yengna ashumna hairi yengu itaw sarangna pumai sinbalam haikrakna saujin sabalam pombi sikla kayagi saktafam oiba sanana mingsel nganbagum ngalibi ada lamle loktak mayaida loibi singsang amada kaurel sanakunbagum lairibasi pungning huna phajadra Lainingthou khendena phajjaida haigum madana itaw kaurel sanna ada kunduna laiba mana lairibasi adu itaw loibi singasida aikhoi ani chatuna khundaruasi aikhoi ani isai oiba pamil ujaw athoiba amam yalaga wagai hi saraga hidanarasi aduga amuksu phajakraba loibi singasida ahanba thungba aduna ningthau oinasi Lainingthou khendena haibado Lainingthou Sengningthou su yari Lainingthou ani magdo yanabagi matung in haubi singi thaudo nungpak takta sari wasaknaduna harauna hoyanari kanada hi lam thansigi haiduna wa tanari tanaba yaba tanarab matung Lainingthou ani asina lai ahumda satuna haijaruri Lainingthou snamahi iudo pakhangba amadi iudo khana sabu wangbril ahum masina haujikti hairakpagi matung in haubi singi napomdagi hi tharaki turel tuthuk matung inna magi wagai hi ado honarakpana Lainingthou khendedi sama pangal ado khara kankhibana turel tuthuk mari helaga Sengningthoudagi mamang thani hi ado hongala I leptana holakpana tangjing lairembi yet oinana lehauri khende mahakti mathang lakpana lamle lamdam lamungsi koloi mingle ningthibi wangu khunbu lango libi wangu tampha lairembi ima magi masai kol yorakpasida irau kolge iroinana hi holak leba Lainingthou khendegi irau koldo tabada wangu tampha lairembi ima ado khuning madol kang khubak laikhan saduna mideng sangphairakpado Lainingthou khendena ima magi masai kol turel hiden mata fabada hi holakpado uri wangu tampha lairembi imana Lainingthou khende yengna ashumna hairi ita ibango poirei kaidabu pangbano nanauga tausing hairang samina khisi hi ado ngai haktangdi khambiudo Lainingthou khendena isana wibema matungda amuk saminasi ita oibungo Sengningthouga lamlen haubi singdagi hidanarakpani isano inimasa nanga hairang saminari ngaida ita oibungo Sengningthou sina hankhiba tari isano nangbu warawanuko asi hairamlaga hi ado holai tampha lairembi ima adudi wangu turel mapaladuda leptuna lehauri leptuna asum holakpana ithai lamdam lamnungsi pombi sikla kayagi harau yakapung oiba yengubu khuding urubu pumba mitfam hongba ngamdabi ithai lairembi imagi masai kolado yaurari ithai lairembi imana hi honduna lakliba Lainingthou khendedo uri
Ithai Lairimbi Ima Aduna, Lainingthou Mabu Yeng, Ashum Nahiri. Ita Ibungo, Poirei Kaida Pangbibano, Wanglen Mikup Karadang, Potha Bikodo, Nanau Oibi, Ayaki Ithai Turel Kongbala Sida, Hairang Samina Kisi, Lairang Semina Kisi, Nanau Nalambi Asamba Taksagi. Adubu Lainingthou Kendedi, Lairimbi Magi Singoi Mapaudu, Tauk Sadana, Matau Ibungodagi, Hentoinaba Kankibana, Hoi Mai Hayamdana, Tauk Sawa Sadana, He Adu Honduna, Adu Maksatri. Ithai Lairimbi Imado, Ika Ibn Mamai Mamit Ado, Nangsangangri, Ika Ipiro Komduna, Turel Mapala Duda, Leptuna Adumak Lehauri, Kari Nungi Hairubno Haibado, Yauri, Madi Kodak Turel Marilla Duda, Koin He Ado, Honkri. Ashom Dana Kamdauri, Ibudo singing Tawado, Leptuna He Holakpana, Tampha Lairimbi Imagi Masai Kolado, Yauri. Tampha Lairimbi Imana. Ita Ibungo, He Holakpada Warini, Nana Oibiga, Wanglen Mikup Karadang, Pothaminaraga, Hairang Samina Kisi, Lairang Simina Kisi, Natau Kendedi, Turel Gitutu, Mari Hena Hon Krabani, Lainingthou singing Tauna, Ishano, Ita Ibungo Ka Kendega, Hedanarakbani, Adubu Ita Ibungobu, Tanaba Fangbri Yingzagi, Warauganuko, Kona Amuk Hairangado, Matang Sabada Saminasi. Asi Hairamlaga He Ado, Hola E. Tampha Lairimbi Imado, Ningdol Pomna Turel Mapala Duda, Leptuna Adumak Lehauri. Sounding Bakayamasu, Masada Fauzai, Lainingthou Amatana, Mana Haizabado, Harau Rauna, Yabirakrabasida. Lainingthou singing Tawado, Leptuna Hiado Holakbana, Ithai Lairimbi Imagi Masai Kolado, Yaura E. Ithai Lairimbi Ima Laidedo, Harau Momon Nok, Sazi Mitangam Zabi, Mitsna Niaduna, Kufet Cafe Yenglaga, Wakal Lesang Tara E. Mamangasu Aibu Sopi, Handak Muksu Sopkadra. Adupu Laibak Yengi Dahai, Nipana Asum Haubang Ai Lairabadi, Yararoi. Asi Kaladana, Turel Mapaldagi, Lep Laga, Lainingthou Sing Tau Yeng, Ashum Nahiri E, Koitum Laba Konsilamada. Itai Haina Mingau Segedo, Nanau Laibak Saubina, Wanglen Pungza Karadang, Pothabiduna, Hairang Samina Kisi, Lairang Semina Kisi, Pai Mapukninda, Kari Kanbibagi, Natau Ibungodi, Turel Koina Akoibada, Akoiba Lambida, Chatkri, He Honkri. Nanau na Itai Gitamak, Asamba Lambiado, Taksagi. Lainingthou singing Tawado, Ithai Lairimbi Imagi Waduda, Hoyari. He Adu Mapa Saba Amada Kamlaga, Hairang Saminari, Lairang Seminari, Hairang Saba Loiraduna, Asamba Lambiadom da Takpiro Haire E. Ithai Lairimbi Imana. Ita Ibango, Ngasi Nanau na Taksa Gaduriba, Asamba Lambiasi, Karigum Matam Amada, Koyum Lai Aniyasina, Hedanarakani Haidana, Nanau na Togzakiba, Turel Maril ne. Maril Asi, Ithai Amadi, Nongmai Kong Anigi Marakta, Laiba Maril ne. Koloi Minglena, Ungamen Haina Koloi, Maril Asidagi, Tubat Natai Samlaga, Honbiro, Aduga Awang Pang na Holaga, Sing Amat Kenagani, Sing Aduda, Nopok Seloi Apanba, Sing Mayrakpa Kauba Amana, Panbani, Madudagi Awang Pang na Holaga, Ita Ibungona Yawadariba, Sing Ado, Yauraganido, Lainingthou singing Tawado, Ithai Lairimbi Imana Takpa, Asambalambi Adomda, He Ado Hola E. He Ado Ashum Holakbaga, Sing Mayrakpa Oyoinana, Laihobaga, Langon Sauba, How Amatenadana, He Lanbi Naba Hairakpada, He Ado, Lanbi Rami, How Adobu He Lan Kiba, Mafum Madubu, Lamle Lamdam Lamnungsi, How Gram Haina Koloi Kido. Asum Masum Lakpana, Langon Saubi Ima Masu, In Singduna Laibado, Tengnari. Lainingthou Mahakna, In Singlibi Imao, In Ado Amuktang Tangat Piu. Nasahi Yasi, Amukta Imagi Mapasi, Landuna Sasakigi. In Singlibi Nupiaduna. Ibari Bango, Imana in Tangat Agi, Isagi Hiado, Lantok Horo, Adobuni Pari, Heeyang Tunglam Setta, Taibang na Kangonaba, Injing Kongung Haina, Imana Tolagi. Lainingthou singing Tawado, He Adu Leptuna Holakpana, Laikol El Marin Fauraga,
थांगा सलामदा लैबा केक्रू मखोंगदा ही अदो थांगदना उरोंग युंकी आशोमदना कमदौरी लाइनिंगथौ खा खेंदेदी तुरेल गी तुथुप अदो आशुम मशुम होलकपना हेयांग टेक ओय ओयनना थमौरी अरोंग लाइरेंबी गिसु येट ओयनना थनमलगा थांगा तुरेल तारई पाखंग कुलु थनमलगा आशुम मशुम तुरेल तुथुप कयाला लकपना आराम खौरांग बफावरकपदा मता ओइबुंगो सिंगिंग थवदसु तुंग ओयनना लेहौरे खन वांगलेन मिकुक मायाक तंग सायोम चंगजल सारमी मफुम मदुदा मागी खुजाई ताहौखिरमी खुजाई ताहौखिबा मफुम मदु खुजाई रेल कोलोइकी फाक्साउ संगने न्यौरकपदा मता ओइबुंगोगा पंथोंग यावngasi हाइना खिबा लोइबी सिंगादुगी लापतकना उरोंग अमा उरई उरोंग अदु उबदा लाइनिंगथौ खेंदेदो खोइरांग खोइसाउनक्री लोइबी सिंगासिदा युंगलिबा उरोंग असिबु कनाना युंगलिबा ओइगदबा इता ओइबुंगोदुना युंगबा ओइगदरा अदु ओइरबदी मफुम असिदगी आई साइरेलदा अमुक हल्लगी असी खलदुना हिमाई अदो लाइक्री लाइनिंगथौ महाकना हिमाई लाइखिबा मफुम अदो लाइंगांग कोलोइकी अदुबु लाइनिंगथौ महाकना वाखल ngha खल्लगा उरोंग थेलिबसिबु कनानो खंगनिंगमनखिबदगी ही अदो अमुक लैरकलगा मुका खोंग फावरकलगा थांगा हिस्नामदा लैबा लैरोक्ता ही अदो थांकी हौजिक्ति लाइनिंगथौ अनी अदो सिंग अदुदा उनरी लाइनिंगथौ खेंदेना इताउ इबुंगो आइदी साइरेलदा अमुक हल्लगी इताउना सिंग असिदा हाना थोंगलाबनिना सिंग असिगी निंगथौ असि पालौरोइ ताउ नाताउ खोंदोइ जाख्रागेदो इताउ आइगी हफुम साइरेलदा हंजाख्रागेदो लाइनिंगथौ खेंदेना हाइबो वादो खमजिनबिरी लाइनिंगथौ सिंगिंगथौना आशुमना मुखाई करी वानो दैताउ हाउबी सिंगी थौदु नुंपाक थक्ता संगखिबो वासक अदो खाउबीराब्रा सिंग असिदा पुना खुंदामिनसी अहानबा थुंगबदुना निंगथौ ओइनसी हाइनखिबदो आइना खा थंगबा माइकै असिदा सिंगमाइ निंगथौ ओइना पांजगी अदुगा इताउना अवांग थंगबा सिंगमाइ असिदा लोकताक इसा मपलसिबु सिंगलौ मिटिंग samkhainaraga nungsup olaga निंगथौ ओइना पानबिरो आशुमना सिंगमाइ अनि खाइनरागा सिंगमाइ अममदा हराउ मोमोन नोक निंगथौ ओइना पानखि निंगथौ सिंगिंगथौ अदो थांगा सिंखादा सिंखै कोलोइनना पानकी अदुगा लाइनिंगथौ खेंदेबुना साइ लाकपा कौना हौजम सगाइदा इरा नखि